Miren, chicos, ya nació el pollito, nada más que no abre el ojo. Ah, caray, miren, un pollito. Miren, chicos, ya nació. Comenten en los comentarios un nombre con letras, obviamente un nombre que le podamos poner al pollito. Miren su huevo. Órales, miren, el huevo está hueco. Yo pensé que no iba a salir y miren, es el ganador de 1000 batallas.